Эфирге сунулар студияга Елизавета Васильева, Ютюк Енен. Сахасыргер коронавирусынан ЛЖБТ жон ақсаны күннете биллени хэр распыт суқаға тоғуан кейі ЛЖБТ бігергенне. Селиын оғын қосты оңы көңіл онына контрол ерденер. Бүгін тойдүрінен ортан ал профессиональный үрақты әйін түріттен бетет оғуын сыла белетінер жүкускайгы бүкін ұртан білемне әйін саңа кейінен арындылар. Саха кинетин өссөтө күлүрдүк тагымга тагар бут режиссер Дмитрий Давыдов бүгүн бир дойдула актарам малар үйрөн көтөн туран чеэстедилер. Жукускайдагы үстөмөрдөк балыгага компьютерна и томографияга уашыраттан олор бут жон кварцевай лампа уотуттан карактарын бүрөтүн сиеттилер. Көрүдөргө кварцевай лампа холбонон турбут. Быгылан түмүгөр 4 кихи республикадагы карак балыгыттан медицинский көмөнү көрдөспүт кенетилер. Мандык түбөлтө төхөдө эмчиттер сылай быттарын онна ногоруска үрдээ бүтүн үрдүнөн үөскөс уактаак кен сахасирин вице-премьера Ольга Балап кенетте. Эмсагалаэбит жон эмтенилерин вице-премьер туз контрол барылла. Сахасыргер коронавирусынан ЛЖБТ жон ақсаны күннете биллени хэр распыт суқаға тоғыз уан кихи ЛЖБТ бігергенне. Мантан бейхен үхе жүкускайга мирнеге алтта, алданга мене ханаласка бести, жаңыга түрт, алла еха үйехе білу горна ежген уны намулустыргар үсті, бұлыңы кихи коронавирус тата, өсі кихи өріттівекке олоқтон туарады. Необходимо обратить внимание на тот факт, что само по себе тестирование у нас сегодня осуществляется уже 14 лабораториями, и, соответственно, органами здравоохранения принимаются все меры для того, чтобы, значит, снять проблемы, связанные с очередями, возникающими на компьютерный томограф и на тестирование. Еще раз хочу обратить внимание и подтвердить слова главного эпидемиолога Республики Саха-Якутия о том, что даже компьютерная томография и сдача теста на коронавирус являются непосредственно все-таки медицинскими манипуляциями. И именно они должны назначаться строго по установке врача. Не имеет смысла самостоятельно проходить компьютерную томографию или сдавать тестирование, если есть определенного рода контактирование или же непосредственно вы получили уже предписание Роспотребнадзора, то, соответственно, ваша задача прежде всего изолироваться, а уже при определенного рода клинических особенностях выходить на собственную поликлинику. Онтон Юрбалуугар коронавирусы ырытарганытын боксориниттен качактыр мээрелери билдирдилер. Балыгыны устук тен улуус багылыга сухал штаб салаячта Алексей Иннокентьев этинерде. Барыта улууска түрдөн иски коронавирус таата ааспыт күне би сүүрбалта кии ЛЖБТ билинне. Балыгага билингите 11 кии сытар онтон үхе үтүрде. Кинлер сүрүнөн биэн алта биэн агысаас таактар. Маны теңе Антоновко үс улоктоого сабиргехтетен балыгага кирдилер. Кинлер аналистарын жүкускайга ыттылар. Этени Сергей Нюрбакурат Антоновка, Кирафонна, күндәдин эхлектерин ортоскуларын 14 чыгылага кери дистанционно үйрөккө көрдүлөр. Онтон итине эхлек уяннара жугурустубанан үлелектере. Кинотеатрдара төмөллер, драм театр, спорт ондогу булакылара мээ 14 кери сабылынылар. Барителтага кири аңга температураны мээрейдектере, жээни уоту сууя сото салгылата сылжактыра. Бул новый коронавирусная инфекция диагностика тер компьютерный томограф чуй декомлярете хомо йохаген бу сайын он такой бита жанан ремонан ремонан гарблин хатчы көрүлден бу күндерге бүгүн ремон бүттө компьютерный томограф бутнан уже үлелете билген үлетин салгы новый коронавирусный инфекцияны диагностикаларга бигибрастыр бутыр улахан көмө болукта. Эми булуска норот эмчитен кытталты спыт сабагылаагын быытынан сүйүрбес этти кии коронавирус касыгынна. Республикадагы сугал штабылы гынины контролго тутар, алты спыт серейдери эмчиттер кетен көрөллөр. COVID-19 утары быхыл быт эмчиттер доробиялары этенге вакцинаны ончохон уктаагыта бир бастыкынан кыхыл зонага үлелер медиктерге бербиттере. Онтон ыла доробияларын турга мөлтөбөтөк. Ырыттан карыстыр укуол 2 дозанан турорулар. Каз бир дейде 2 флакон нахону бастыкы сыр икенне 2-хин 3 неделе аспытын кенне береллер. Мандык препарат ылбыт кии иммунитеті бөгөргөн 2 сылга ырга каптар бат.
Кин курат аэропорт гартаз дойдуттан көтен келечлер дурубияларын көрдірір кабинет аралынна. Онын аяниттар жаңна быт, тумула быт боллақтырна бетер коронавирус ыстыбыт себекете тутабилдер. Өскөтін пассажир труга сочыто соқтүгенегер бұға тест кабинет кабере беркелелер. Опсайнан аэропортка ғыры тарғанытын боқсыр барым ере тутуғылар. Аяниттар терминалы керектерін индіне температураларын мәрейділлер, атаарар арылыр жон бәйбәйдерттен тейчі сылжалар. Салғыны растыр бактерияны қаптатыр рециркулятордар қолбынан тұралар. Атын соңларға айы кейте ғаныгас, қырық элияна чеген боларғар кем барта лейтен ұтары ұнын сөп. Қырачан кыз ұстық операция кәнеттен қазды төймақтан тұрар әмтеніне ағықтақ бұтығынан келер материалға. Бұ күлән мешілер қырачан кыз күн сірін көрі ниетін екі бүк жолла бұтам. Екей Светлана қыржық мантан ордық жол бар хүдөден қастап біте болуын. Крачан Лиана оғоғы күрдікулатын күлі өрі хуяңа барара білігін қанна да суық. Аспы цыл крачанға кей сананды көрбеті ғырқан диагнан тұрыр бұттырам. Ол кәнді Лиана қазда ұстық әбірәсені астам. Диагноз нейробластома правого надпочечника с метастазом ден. Группа высокого риска ден түрді стадиялар. Онтан 10 июня Москваға көті бүт. Уже дальше мы не варовали. Дмитрий Рыкачева, он варан, тёрдис химела нар, он то напряжение вот болар, напряжение то тон, кетаген, тетен газ бута. Искенеры кишан тургун улам мөлтөтөн иммунотерапияна нәмтени хаяндан адам. Дмитрий Рыгачев атынан национальная медицина чинчер кенегер 5 курстах 15 химия нәмтенитен лықтақ. Мұны хабар астар кихе югер баппат әлбәқ суман әппеттер. Ол Москватағы бұрам тоқчын предупредігім мұтамеға короче, эти 15 флакона ада, 1 флакона 1 миллион нәқте үйді. Ото, конечно, кейті бөткер батан кейір бәт суымын, на жоннор бұсы ғойдулар, маңны ғыз бұр аспып бұтығар. Тұлын олық әрінде біт үйдер өк біт жену. Соғытық ебарақстан күнгі күрдір бүт қырачан күхін тұғығар түхеді бағар бұты негені 15 миллионы күйен бұл бат. Айы кейті ағыныгас күн кейті көміскес дилеріне қырачан Лианаға көмілігін бағалақтар экраңы көстер реквизитінен сірдетен тұз көмәғытін оңыру құтын сөп. Чугас бұ жонларым, чугас аймақтарым, оны бұл хақа хера күйіс көмі болын білейін 2 миллион әтті үйі Ату онна өсі қому ең біттен бұл. Хақам жоңын реттен көрді өбін, бағалысты туыры тұрба күтігар. Сумманы барытын сәті неге дері бұл оқтақтыр. Ол кәнне аналың ғырынан Москваға баран әмтен еқтірәм. Салғы барыты әтенге баран Лиана толыру түйірен дөйдудығар сұнтар күнді етігер, ақтар кәтәхәр ұбайығар, әхелі әбәтігер тиергер бағарабыт. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Джокускай. Селин оғын қостағынғы көңіл онына контрол ерденер. Бұтығынан Елдархан Айсы Николаев ұғы кілен репортера ден медиа сколы мұннағар етінерді. Кенетерінен білігені федералі соқуынларға итағас бар. Селин оғын қостағының культура министерісті бәті сүріндір. Кәкке акталарынан контролланар. Онын ол оғыран қаз бірде бұлымню анал экспертизіна ағықтақ. Оны оға білігені Селин оғын қостағы Джон Буэрді білер тұтыспаққа нолуық төлебекке таз дойдуларға батараллар. Бұйт түгер республика бәлемді әбі тұстақ соқуының сударыстыбанной дума депутаттыры көрі өқтірі. Жүкузкайға едағы ұрутан бәлемді әйін саңа кейінін арайдылар, үйірілі әқтірі әйіні профессионалі үйірақті әйін ағу ғансылығырын атылар. Әбиеге дәрі профессионалылар федеральный онына үйірағыры националі проектар көмөтінен үйіраға келдерділер. Манна білейіне саңа неманан онына нығы барудованиялар көмелерінен қаңаты қысып болла. Бұл сентерге республика ағас ұлықтарыттан местетегер олырын әрі. Бұл жүкіз көрекі көхін кәтбәкке, айынан кәтбәкке местетегер олырын әрі интернет технологияның тұғанна жонлар үйерек ұлынанлар бәлімдәк болықтақтыр. Бұл центр үлеттегер қамдағыға бейгі ұлықан әрілі ұрауыр. Ол күрдің экономика әптөк қайыскатығыр специалистер бәлімдәнінлер бейгі олықпұтыр жағықтығыр көмі болықтақтыр. Бігіт центр бұд үз сүрін қайысқанан жарықтанар, бастығы қайысқатта ден, иде рынағын чинчен көрі үйден, бігі чинчен көрі мүмет,
тәрелтелерге, тустақ министерстволарға, юрақ тәрелтелерге әтектәк бет қанны кеделер иннекеге нады болықтырайды. Икіс қайысқа бөттен профориентация олар. Профориентация ден осколары оларғыр болбатақ. Білінгей дөбілінен аға да хастақ жонларға, күрақ оларға, үлілі де хаджыр жонларға барыларға бігеге қанны кеделер нады болықтырай, қанны кеделерге үйеріне қанадатын әтектәк бет. Оны үз қайысқа бөт қылғыс программаларынан үйретәйім болар. Беге қылғыс программаларынан үйретәр бітігер тоқ бар, сақайырын үйрақ тәрілтетін қиған бардың туғанықтақ бұд. Мантанала сыры аян түргенін кетен күрі күйіріға. Анал оборудование ГИБДД патрулур масыналарғар қолбанар онына суаппар түргенік аянлырын сәретері анал бәлелі болар. Маны тәңе сол күтітінен мобильный контролла ағынтуынан информационный стенделер тұрылықтыра. Масына сол ұстатын тұқары қайда ғайыннан ихере білдеген. Онтан сыры түхі түргенін контролур бастығы патрул намну бұйға бүлі ұлыған солуғары жүгілскайтын бәржігесті әқадері керчікке қолбануға. Келер сыл 97-тан автоматическа бірберке Лена Қалыма федеральный солталақ трасыларға онына умнас нам республикатағы соларға үлелетектірі. Алроса компания тенне юнер көлөне фондата экология министерстветин кытта сыллата териен ытар күрәгін кыйлақтыра аттанылар. Санаттақа банды күрәк 2016 сылтан ыдылар. Бұйылғы күрәққа экология гетегірілелер. Амма горнай бүлі мене ханылас нам сунтар онна чурапчы волонтердарын бастыңы проектора көн көрістілер. Зеленый проект номинации кайлағынан Амма Кырдалын ұтчата обсыстыванны түмсі Жемчужина Якутии национальный паркыта болды. Онтон икес номинацияға Нина Протопопова атынан оғы аяр тұтар жоғырын сайынырар кәскелкен итенне Зеленый пояс Вилюя фонда эко-репортер электронной сұрналы тегісті. Кайлағтыр проекторын олыққа келерге қарчынан біремие тұттылар. Мәні болы бұ журналы оғылар оңырын тағараллар. Ханық бар хұрынал құрды кене бәйді тұспару бір қалдақ болуға. Дәм әттәбілі маңдық сабытияны ғырда тәрте бітсе. Онтын жа бұйыл дұғар түйерсен барамын. Білеген ұжы бұл электронны журналын нақпытына журналынан мұд. Ұжы бұл ұлысқа болар, оны ұлысқара бол батақ. Арас бұл интерегені бұл экология тематығар тұқтары сабытиялары беге ұжы системна периодически ғырдатырға сылақ бұд. Илдархан бүгін саңа кәмі сүрінлүр. Сонын көрілерден бүтін Россиятағы форумға күттіқтақ проектор автордарын күтті видеос бәйінен кепсетті. Форум сетінейгі сочы қорқы тұллыға. Тірәйін көқтөң жұны бір сомығы түмер онына кенілер экономиканы, социальны әйгені, дойду технологическай сайдытығырына мұд сүз сонын толқұйдарын қол бұр сұрыптақ тәрелер. Маныға Илдархан тірәйін күтті лақтырға рәғарды тұлығыр стратегическі көңілігінлер агентстваларын проекторығыр онына программаларығыр сақасыр әуірік күттан стейлі ақтек күттарын білетеді. Ол күрдің бұсырыға форумға республикаттан сүйіз сүрбет өрт саяпқа керді. Ол егер ұсқолы бизнес марафонына онына дұрубеларынан қатшықта Елдархан проекторы сүрақты әбі жоңға мақтанына, проектор бары суал тала ақтыр, кейіс айдытығаран аммыттар, оның қаянды лоққы керектір едеді. Правительство оны тұстағы министерстволар ұлсан, сорох проектор алтыңеттан үліға кереллергер күх өскөға. Сауны салғы бұн бүкіндерге Нюрбаға ксенофон тұтқын атынан нұроттар доғырдылғыларын түмелі саңа жеға керді. Маңына анығы кәм технологияларынан таңан саңа экспозиционар еділар. Нюрбаттан берділі ағым Роман Савинов сюжеті. Маңына анығы кәм онына бұлыр бұлғаттан иджасыл жар жерін ісқоғынның история бұд тәңі алтыған. Чонғы сәргеға чуалаған анығы сайдығылақ кәм үтчатығар. Оғы ұлақан кехі болғымдатын тардан бәрт интерегіне диктерділлен экспозициялар онына инсталляциялар тұрорылы бұттар. Білінгі ерді білгі әппеттер түмәл болуықтақ теноттан маңнықтығы ғыл хұрық тұрурынан, оны бігі құттан еме оны хұрық тұрур бұда бағалық бұд, оны үпқатшы әбі күрілі бұда экспозицияға ханалы, бұ интерактивностақ, мультимедийна барудаванынан ең бұ экспозициялар білі күйірдіқтәқтерден, олығын оттан бұ 2019 сылға үпкөрілден баран, бұ қатшы қамсағына әме ғыл бүтіті бар бұта, онан бала бігі
хлыкай бат отто үлелятевит. Цифровой интерактивной остоллар мы пинг чапчока генерал бут звуковой аппаратура информационный киоскалар VR очки. Он на тактильной витриналар он нун булан тюмер галджиттарын кетехеллер. Белитир тоғастоқ цифровой технология он на экспонаттар тенге жүрелес бит тюмерлері. Бегер республика бутгар нюрбаға аң маңнагинан таңалдан ағылына. Үлелі үйереті жаман олық ұраты бітте ханатым. Бір историядан. Тогда хаманна олох билливет, тон хаманнык не в широком круге, билливет, костювет, улу, улухан баджон нордаға виккет. Дөссе таққалик, дөссе аттара аттаналик. Он олох эрекке спесиянистек, хақалартан еген. Оны вереден мен олох ехтім. Бәм нәхан баға билдім, дохуйдым. Оны бұл манна үп қатчы көрілден жағалтағат үшөйдік біле терием бартын. Он нам ли достойно лох бартентериен лох он план которого он лох учуюле та стадиях помарав. Тюмель англий кем не толрой петир сангабраяга дой добри история тен тюмен сесим курдук тутан тюмель гекел битере бары уйгар санатгар ингериллен эльбега билен көрен барарыгар септер гнан охолубута Джон Бихреблин улла. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сахатар Виднята, Нюрба. Бюллетеньы хайствотын департамента бочоттах сынылан голорор бетерен үлехеттергер улахан болгомтын уырар. Кинлер ты сирин сайдытыгар киллер бит кылааттарын сыналан олоқтырын жақтарын доробеларын тұрғын күрутын білсе сылжалар. Кыйы күнігер ағам састақты декадаларгар бетеренлер ағарды тұталлар, бейе продукцията кейі илалар. Буда сырыгаты хайствотын бетеренлере сы бюллетен оңырын тахарар кооператив сибеге яғыттан продуктына борын, оны сәрге жөккен елегіттен Сидыр Ионов хайствотыттан бир дик ул каппыстан тутан үрдилер. Хайствотыгар амын немесе мұпромы үсілілі лавитым мастарынан. Оканеттен профсоюзгі көспетім. Старшая бухгалтерная кербитим. Он был он кем не лебитим. Пенсия так все пардала. Я кажется была бегитине, бу агоник кажас пардала, кран караян, кулга и ките продукта на нагалалар капуста, эветер слай, эветер картошка галалар. Экскуляр Люксеятнан Сударствана Береми Лауреатыгар Сурьячы Василий Горов Тумарчага Ильдарханы Яғынан Сақасырин Народной Сурьячыта Үрдік Адынгерділер. Тумарчы тұхынча 936 сыллаққа Чурапчо жылуынығыр түрәбіде. Кырыстақ тасы хэне үрігіні романы беге аандарханбыт исторической романы сұрыйбыта. Кене геологи дәлі боларын бұғытынан өймекөң экспедиция қолелебіде. Салғы Жықұскайдағы геологическай оңыран тағары қолбұғығыр геолог табыта республикаға патент фондын төліттәбітін өлеуі. Етені Сергей Василий Назарович кәккесіларға қотығы сұлы сұрнал редакторынан өлелебіде. Кені ұстубыт кенелері кейіне дерінлік толқуыда талылар үтіуеғі өретелілер, етінлік әтелілер таланнағы режиссер Дмитрий Давыдовтуғынан бір дойдулы ақтараммалар. Сұға кенетін өсі төгіл үрдік тұхымға тағарбы таланнағы режиссер Дмитрий Давыдовы бүгін бір дойдулы ақтараммалар өрен көтен тұран честетілер. Таланнақ режиссер Дмитрий Давыдовы бирді дулақтыра аммалар ұруйдан үрікөті қолден көрселілер. Саға кенетін үрдік чіпчалға үрікөті түй чақчы улахан сыраттан тақсар. 2014 сыллаққа костер на ветру кейіне ұғылдан тута көрәтчі күтін тұтар. Биттен бір күй келер. Жеуанна бұйыл күйін Хугала Усуран кейіне кинотавр фестивальға үргөйден үрілек сұрақ бүтін дойдыны келе көтір. Хартыны үгісетті амма абағатығыр ұғылдығыда. Оруаллары сүйінгінен ұлу солық тоқтыры, итағы тілеқтік оңе ұбыттыра. Демоны күтілдер үші бай. Құлбыры режиссер бұйтынан құлбыры беті күрдір. Мұны күніқтақын, мұны күніқтақын, оны күніқтақын. Құлбыры мұчыл еді. Тәуелі бен ұлайынғын тұлбастан, ұнта импровизация деп олып. Оның тұлбастан ұран, оның қолып бұрай білі әбетелі әразіздер. Мә, давай патыргоң. Онтан, әме атынды қылаған ұран, үш өйті. Үш өй. Өйті падет. Тә, өсі бейді әтеші көрдік, пені мұрай өсі бейді. Ол, әм бір қайыр болады, дүбіл, дүбіл.
Ураты көрюлях Дмитрий Давыдов идете үлете алын сүйрақ кылас учуталам. Кейне искусства тыгар үттенейте итинтен сағылды бұтам. Хастасылағыта осколаға кулуп терген, олары күтті бастан видео сюжеттары, теттік роликтары ұстуыттырам. Жоол кенне ис сүйрағыттен ұмсығуен, түлін күйжиен айнылақ артыға түстенер. Давыдов кейнелері сүрдеғы олық изджиңін үтуе мөкі бүппет мөккөрін ариялар. Мен олық құтуққа кәлі біней. Туқ олығы олар ауру. Бәемкен небеттен туқ алар иқтақ біней. Бұ сөпкі күна бұнды соқты. Бұ маңның толқұйдатар кейінелері Дмитрий Леонидович аян ұстан тағаран норокқа көрдірін. Ол ең қаз бейді көрөтчі серген омығыттан кені социальный статуғыттан тұтылуға оқ бұ кейінелері сергеті керақсеті. Гүрілақ түгенге әлбәқ үтуе тұл әтлінім. 90 ұтыс тұйығынан доғуалладан Дмитрий Давыдовқа амма ғуғын бұшуаттақ олықтыға аат үңерілінім. Итенне саңа массына сертификата тұттарылынна. Очень рад, очень благодарен своим землякам, администрации района, наследия, школе. Очень благодарен своим актерам, своей группе, кто принимал участие, кто вообще оказывал какое-то участие в нашем фильме. Усран кине үтуяға үгуер, имлекетін саға кинете ар-сарғы атырдын таланнақ режиссер Дмитрий Давыдов үлете өссі үрдікке дабайдын ден аммалық тоқтыра үтуе баға саналақтар. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма Чекускай. Бөрібілерге республика кейін оннарға ұлыстырғыр еншағай қарты өрі көтірілер. Гидрометия кейін етенерінен субботаға құтығылырға арға қыралан қарты өе тұылыры. Артика қытылығыр сүкіндіға 15 сүрбі метр түргенне тұылырыға. Бүкін түйін салғын температурата 3-8 градус тымныйы, күнігін 1-6 градусылыйыға. Онтон басқы ғаннағы соқырылырға 6-11 градусылас болыра көтірілер. Соның мұт әтін нексеті елі ғыры бүл күндері бағырабын әтін не болың көрсі қадері.